Idde hotá jomatir sáñte adai gorí eçé añárar eçé Rohingya kempor mazé otóba Arkanot. Te ehón añára zibá niki uttiron mazé ehón tocohót no boiyír, íba to hotá jomatir sáñte zodi mani adai gorí dite óile boá foribó. Tóile añára jomatir sáñte no fori fariyum né naki? Ar foridde óite gele ítara boiyé dótto añára uçí keéngorí zaiyum boi? Ei jiníccán ki gorí? بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان تمام معزز ممبران وسامعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yián to añár uggwá aziz bái ekkán masala zanibálla sár, tar masalar hulasa óiye de. Ehón hás gorí kemp wagairar mazé Borra Sogirot, Bangladec, Pakistan, India, Borma, kemp zaga inor mazé añára uitir fori de, ódde mogoribor nomazor dhikka gorí ore, añárar murubbi ókkol, ustad ókkol zendilla gorí fore, engorí fore. Yára totobbu talac gorí failam de witir foronor torika dui torika, ya sorodon otoba dui rakat fori salam firai felaibo, ar rakat arekbar foribo endilla. Te eçe dendilla goi no fore. Te ehón añáttu mone hoódde hadisor, sohi hadis corifor mazé endilla aiccé, witirore zengori sohi torikare fora fore engori foribolla sair. Te eçe añárar zengori no fora. To no foraile añí itarar ekteda gorí faijjum né? Ze tará mogoribor nomaz de gorí witir fore, itarar ekteda gorí faijjum né? Naki añáttu itarar ekteda no gorí ore, añár gañe sira gorí ore, witir ore fori faijjum né? Romzanor mazé to witir jomator sáte fore. Te añí onorar muúntu añár bái sualor juwab loi házir, فأقول وبالله التوفيق. Ar muhtaram sualor juwab. E masala yiánor mazé, awalan, Islamor mabainor mazé, musolmanor mabainor mazé, mumin ókkolor mabainor mazé tafarruk, ikhtilaf on yián coriyotor gair matlub. Coriyotor matlub óilde ki ittefak, ittehad. Ze hono zagat hono feelor dara, hono hotár dara zodi mumin ókkolor mabainor mazé tafarruk ói zargói de óile, e hotá yián, e ham yián no gorá foribó. E matta witiror mutalleka ahle ulamar mabainor mazé ikhtilaf. Jumhur ulamar nazdik witirore dui dhikka gorí fore, sorodon. Yáni ekkuare lagatar mazóttu no boiyóre tin rakat. Dusra surot óilde ki dui rakat fori salam firai felaibo, amma tar rakat foribo. Tóile tashahhud dui bar diya. Ei ek tashahhud, ekkuare lagatar tin rakat, otoba dui bar tashahhud. Tashahhud fori salam firai felaibo deri, abar ar rakat foribo. Jumhur ulamar nazdik, yáni Imam Malik, Imam Shafi'i, Imam Ahmad. Wa amma Ahnafor nazdik, witiror mogoribor dhikka gorí foribo, dui rakat fori boibo, salam no firaibo, yáni tashahhudul awwal fori, abar tiyai zaibo goi, mogoribor nomazor dhikka, ar bar ar rakat foribo, foriyóre de asé kunut foribo. Din lagri fori riya. Tóile matta ahle elomor mabainor mazé ikhtilaf zettu óiye, Ahnaf ar koul ziyán asé, íba uggwá imam mujtahid. Imam mujtahid. Lehaza honikka endilla gorí ore witirore foijje, íbare eddur malamot gorá no zaibo, tor witir no, en hoó no zaibo. Kiyólla? Ítara endilla ekkán koulor uore etemad gorer, ze koulgán zodiyo ba fardi munfarid óileyo, kintu imam íba mujtahid. Yiánottún aró one ekkubare zetará witiror mogoribor dhikka foredde ítarar fise direct ekkubar ekteda no goron, yiánor dara mumin ókkol, musolman ókkolor mabainor mazé ikhtilaf ói zaibo goi. Ikhtilaf on yián doror beci dhoóñr. Endilla imamor fise ekteda gorónottún aró. Etolla coriyotor mazé ekkán kaida asé de ki, doror mukaddam, jolbe munfaatottún aró. Toi one ekteda no gorónor dara ikhtilaf ói zaibo goi. Ziyán coriyote no sa, Ar ekteda gorónor mazé eddúr nuksan aiyédde, zeddúr yáni imam ókkolor mabainor mazé ektelaf, kintu sóhi torikar uore witir adai no gorér, kintu íba foredde yián honó imamor ekteda gorér. Eddúr doror no, eddúr nuksan no, zeddúr one zodi ekteda no goille, zeddúr nuksan óibo Islamor mazé. Lehaza Imam Abu Hanifa rahmatullah alaihir, yáni, koul mote, íbar rai mote zodi honikka witiror foredde óile mogoribor nomazor dhikka goríyore, onora íbar ekteda goró, kiyólla onorar decín aksoriyot, mani aksar bectar Imam Abu Hanifa rahmatullah alaihir muttabiin ókkol nomaz, dowa bekkín endilla gorí fore. To one zodi ekela endilla gorí íbar ekteda no gorónor dara mumin ókkolor mabainor mazé ektelaf ói zaibo goi. Bolke, ze sisan, yáni nozoror mazé bañcer, ziyán de asé witirore zeéngorí no foribólla hoiyé, éngorí forer, yián imam sáb ziba asé, imam sábore Allaye muhasaba goríbo. Onora ekteda goríba, ekteda gorí bade, ítara zendilla gorí fore, endilla gorí foriba. Tar bade onora ektelaf no goríba, fissá no zaiba, ekela no foriba witirore. Kéyal goijjó né? Uggwá sóhi hádis córif mazé asé de, Buhári córifor hádis. 694 nombor hádis. عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يصلون لكم، يصلون لكم، فإن أصابوا فلكم، وإن أخطأوا فلكم وعليهم. Kéyal goijjó né? Ítara zodi golot gorédde óile, golotor guná yián ítarar uore, kintu tuáñrar uore no. Tuáñra sóob faiba, incállah. One, onora dhikka goríyore, witirore foro, munfarid zetará asé ítara. Ó amma ítara zodi sóhi torikar zodi no foredde óile, guná ziyán asé yián, hota ziyán asé yián, ítarar uore óibo de, onorar uore no óibo. Tar badeo onora ekteda no gorí no táiba. Ekteda goríba, incállah onorar Allaye ajor dibo, onora zodi sóhi manhaj tobadde óile. E hádis ibá wadeh, foriskar. Acá gorí eddúr foijjonto onor sualor juwab wadeh. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.